Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruáingga Tairenja Mojlisor Surar báiyain, murubbi hozorot ókkol, mastor ulama ókkol, añár torfóttu assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá ze ze dúrot asó, dúror mazé Allaye hé zobane rakók, Allaye aram biaramottu, afot bifottú Allaye basai rakók, ettefak ettehador sáte táibolla Allaye toufik douk. Jana de male nizor hók ókkol théngor tole meçilla tuaijja táibolla Allaye toufik douk. Toi zeduggún murubbi ókkol asó, beggúnore hotá hoitó saidde ki buli hoidde, social mediar mazé asé hísabe social mediar mazé kissú hotábattára zattú ziyán mazé zendilla yían endilla kissú hotá hoibar hók asé, hé hísabe hoó forer. Ar zedukkún Arkanor mazé zedukkún añára Ruáingga asó, Ruáingga beggúnore hoitó saidde ki buli hoidde, ehón Moge yak tumi nang aiyóre miting goredde, iíno beggún añára dekír, onorá dekór, onoráre mitingor mazé aníyore tuáñrare hók diyum en hoór. Ruáinggare hók tará nodibó, sairó dhákottú sip foijjé dé. Ziyán fukkolor Busidongor hári mazé hoiya zuri ziyán hoór yíanor mazé zedún manúic mari félaiye, beggún social media mazé uçíyore zettóma yíanor mazé foóñiccói, tarár hañsé zettóma sip foijjé, ehón tará añára loi miting goredde. Tuáñrare hók diyum, tuáñrare eén goijjum, eén goi mosóit modarasa kúli dedde. Toi tará zase hókumotor mazé, hókumotore yíanor mazé lifi dedde. Añára tuáñrare ódode kiyá? Añára tuáñrare zase mani age fore zodi zendilla goríyore añárare junisák gorí aiccí, yó añárare báil diyore ekkuar mazé uattú baba guli mariyore maijjé dé, yá zase ebbare ua guli mari, dhorom mariyore maijjé dé, yá bana zinda maribó añárare yián kiyá raikko? Ó Ruáingga báiyain, zedukkún Arkanor mazé asó, Mog bagir mazé nogóliba, añárattú bicí mouka, yá aró mouka asé. Mouka yattún ar mouka nofaiyum, aijjó mouka asé añárattú. ARSA mazé góli dógoi, tuáñra ARSA aligínor mazé góli dógoi. Kiyá buli hoidde, yar age eéngori hoiyóre nogóliyóre añára bicí duk faiyí. Añára nogóliyóre añárar zan giyói, sommotti giyói, foicá giyói, cúna sani beggín giyé goi, doulot ókkol giyé goi, beggín ódede Moge háiye dé, yó Moge hái felaibó. Tuáñra munafiki mora nomoijjó, jahannami mora nomoijjó. Bemani mora nomoijjó, jonnoti mora moro, ARSA aligínor mazé góliyoré nizor hókolla zodi larái goró dé óiyoré zodi moro dé óile jonnot faiba, jonnot Allaye añárálla banaiyé dé. Musolmanolla banaiyé dé jonnot, kaferolla no, kaferor jonnot duniyar uore. Ó Ruáingga musolman báiyain, tuáñra tumi naingor hotá mazé tuáñra zase mani giyan óiyo, buli no zaiyógoi, tuáñra Mog bagi mazé nogóillo. Ar zedukkún dece bicé de, ya Bangladecor mazé hodún ya amoto miting gorí óre neta tulór, mani zase lidar bonor, thaip dulai dulai óre, Bangladecor mazé óile añára ni amon Bangladec hone añárar Arkan no. Añárar Arkanor bútore góli zedukkún asó, ettókkal goijjó goijjó, ettókkal háiyo, ettókkal zedukkún añáráre zedukkún koumoré koum maijjó dé, híin dekkí añára koumoré koum mari fúrai félaiyó dé. Toóu monjóte yó óile zase ma góliyoré, ettefak ettehad óiyoré góliyoré, yó óile sairó dhákottú maro. Mogoré maro kiyá yián, Mog zedukkún añáráre dunocát gorér, zedukkún zulum gorér, híin beggín Sri Lankar, Nepalir, Indiyar, Bangladecor sairó dhákor Mog. Héçer otóni Mog asé dé híin añáráre zulum nogoré. Báca Moge añáráre zulum goijjé dé, buijjó né? Tuáñra hétalla hoitó saidde, tuáñra Mog bagi male, Mog bagi góliyoré jahannami mora nomoijjó, munafiki mora nomoijjó, jonnoti mora moro. Aijjó mouka añáráttu asé. Añáráttu hók loi fariyum, incállah añárár hók añára faiyum, añárár dec añára faiyum, añárár Arkan añára faiyum. Añáráttu asé loibar hók asé. Onorá beggúnore hoitó saidde ki buli hoidde, ettefak ettehad óiyoré beggúne ne ARSA aligínor góliyoré maro, tuáñráttu háite loite honó obáb nái. Ar zedukkún Bangladecor mani cebab ókkol, mani hoiccá ókkol asó, zedukkún hoiccá mani asó, híin tará tuáñráre hoidde, ó baadi ókkol báiyain ókkol, ARSA aligín mani ziín goille, ziín decór hók loibálla, nizor maa boinor bodola loibálla goille, hítarare ódode tolob der, fet ódode fet faler. Allar torfóttu tolob foóñser goi gorom mazé. Tuáñra e tolob fai góló goi, tuáñra Mog bagi mazé nogóillo, ettefak ettehad óiyoré beggín, ettefak ettehad óiyoré beggín, Arkanor mazé góló goi, ARSAr fúañre. Ar zedukkún moulovi kúngar asó, zedukkún alom ulama ókkol asó, mastor ókkol asó, tuáñrar ki hoidde hoibar óne? Tuáñra ar asé mani kiyá, añára noromor bak ar nokólaiyó, doror bak kúalo. Ya Arkanor mazé añáráre zedukkún musolman, ya Mog bagi gólor goi buli hoór, híin tuáñra híinor fotá ma nozano néki? Híinor fonná noforó néki? Mog bagi góliyoré moredde nizor, nizor koum fúraibálla. Nizor decót ódde añára decór azadi nosaidde híinor córiyot onorá tuli nozano néki? Híinor córiyot onorá nozano né? Mogor fuare biriyoré dado mani dec loibálla, sal bic, ARSA hodún uiththé dé, ALSA argín uiththé dé, nizor hók loibálla, hítarar mariyólla Mog bagir fuare óiyoré, larái goré dé, onará córiya nozano néki? Decór azadi onará nosó néki? Onaráttu decór azadi nolaibo náki, dec nolaibo dé, thengor tole meçi nolaibo dé onaráttu? Ar zedukkún alem ulama ókkol asé, ín beggúnore hoóidde. Tuáñra fotome ya do na. Tuáñra ya kulu, ya mato na, ya ettefak ettehad óiyor mato na. Uggúa gura fuaye zade maitté de, yián ola tuáñra beggún ettefak óiyor zade mani maitté de no ne. Yián ma mato na, nizor añárar hók añárar marum gorí félai de no ne. Bormáttu Bangladec ainné de no ne, añárar Moge. Junisaid gorí baade, edukkún zulum gorí baade. Tó tuáñrattu gairot kiyá no aiyér, gairot gorí óre zat mani gairot ano na. Yó óile kene gorí tuáñra aijjó tó añárattu mouka asé. Aijjó monco de yó óile zat mani tuáñra yó óile kene gorí óre mato na. Zedukkún alom asé, moloi ókkol asé, beggúnore hoóidde. Yó óile mato na, añárattu aijjó mouka asé matibar. Añárattu hók loibar mouka asé. Yián beggún ettefak ettehad óiyor asé, mato na, hoó na. Añárar thengor tolor meçi nai de no ne, añára zikká zikká fiça hái de, zikká zikká laiti hái de, zikká zikká mar hái de. Há? Añára honó decór azadi kólai no fari de. Decór azadi asé de, tará decór azadir bouta tulé de no ne. Tó onará ín no dekón né? Tó aijjó kuñjó tók, tuáñra aijjó kuñjó tók giya táki goi. Yó óile kene gorí beggún ettefak ettehad óiyoré cúnu gorí beggún zade decólla, decór hók loibálla tuwaijjó do na. Decór hók loibálla tuwaijjó do na. Ar zate zedukkún añárar thaip dhola dhola re Amerika, Iurópor mazé zetará thaip dhola dhola añárar besi besi hár, hítara decór azadi nosá. Hítarattu foicá homi gele motor, añárar Ruáingga neta hoiyóre engori lode. Kiyá? Añárar maa boinore engori Moge zulum gorí de, tará honódin, honódin zate mani maitté de nai. Engori añárar zulum gorí de, engori duniyarore mani maitté de, statement tuli de nai hítara. Buijjó né? Hétalla hoitó saidde, hítara decór azadi no saibo, hítara decór hók no loibo, hítara decór azadi no saibo. Añárattu decór hók laibo, añárattu thengor tolor meçi laibo. Yián Bangladec, añárar honó no, Bangladecottu añárattu za guru. Buijjó né? Hétalla hoitó saidde, yó óile aijjó mouka asé, yattún ar mouka aró hoçé faiba. Beggún ettefak ettehad óiyoré, ARSAr more tuáñra no buli yó, tuáñra edde uto maro na. Tuáñra edde uto maro na, beggún ettefak ettehad óile añárattu mara no uro Mog zaibo de. Eriyore, Arkan eriyore zaibo de, añára ettefak ettehad óile motor. Mogor biri, Mogor fuare zodi sáth diba, Mogor fuare sáth diyore, Mogor fuare zodi nizor koum zodi maro de óile, jahannamin mara no moijjó, munafik mara no moijjó. Jonnot hodin añára musolman ola banai de. Kafer ola no bana, kaferor jonnot duniyar ore, akérator jonnot musolmanor. Hétalla onarar beggúnor hotá hoitó saidde, ettefak ettehad óiyoré, kessú yó óile tuáñra mani, yó óile zare ettefak boniyoré zare yó óile goli fare no só. Kiyá? Añárar na ettefak asé de, tará Moge añárare hoi fare, na ettefak de yián. Añárar doulot hái félaiye, cúna dani beggún hái félaiye, zan giyé goi, doulot giyé goi, beggún giyé goi, no, tuáñra me aijjó ken Mogor fuare hoitó só tuáñra. Onara buzi faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.